A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zoux yie yietc zungv dauh dauh hnamv Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi yie aengx duqv daaih buangh mienh muoz yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx daaih buangh doic yiem naaiv hoqc Ging-Sou. Ih hnoi yaac fih hnangv nyei tov Singx Lingh ganh zoux fin-saeng njaaux mbuo dauh dauh orqc, bun mbuo haih bieqc hnyouv ih hnoi nyei Ging-Sou. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi mbuo oix jiez gorn mangc naaiv da'faam Yo^han naaiv buonv sou. Hnangv naaic ndaangc mbuo oix hoqc naaiv buonv sou orqc, mbuo tov Singx Lingh ganh dorh mbuo, njaaux mbuo dauh dauh. Mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh ganh bun mbuo haih bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei Ging-Sou. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux oc. Dor-ziec yie mbuo nyei Tin-Hungh, zoix hlo hlang jiex Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh corc bun yie mbuo maaih maengc ziangh maaih qiex tauv, yaac bun yie mbuo maaih qangx duqv daaih muangx Ging-Sou. Ziouv aac, tov Tin-Hungh ganh dorh yie mbuo dauh dauh, bun yie mbuo hnamv Tin-Hungh yaac hnamv Ging-Sou, yaac bun yie mbuo oix hoqc hiuv Tin-Hungh nyei waac. Norm zoc tov Tin-Hungh ganh caux yie mbuo dongh yiem, dorh yie mbuo jiez gorn oix hoqc naaiv da'faam Yo^han naaiv buonv sou. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh bun yie mbuo mv dungx piatv yietc yiemc Ging-Sou, bun yie mbuo haih zanc-zanc duqv daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Yaac tov Ziouv ganh ceix fuqv ceix en yietc taux yie mbuo nyei maengc. Ziouv aac, tov Singx Lingh ganh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo dauh dauh haih bieqc hnyouv, yaac bun yie maaih qiex, yaac bun yie maaih qaqv haih porv mengh Ging-Sou. Yaac tov Singx Lingh ganh njaaux yie mbuo oc. Yie mbuo zorqv norm ziangh hoc fungx bun Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh, daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo jiez gorn oix mangc taux fiev nyei mienh. Fiev naaiv zeiv fienx nyei mienh se Yo^han. Yie heuc naaiv zeiv fienx zoux Yo^han nyei da'faam norm m'zing. Ei jienv yietc dauh fin-saeng gorngv nor, yiem da'yietv Yo^han se heuc Yo^han nyei da'yietv norm m'zing. Da'nyeic Yo^han heuc Yo^han nyei da'nyeic norm m'zing. Naaiv se tengx mbuo gauh hungh hec jangx duqv. Mbuo aengx daaih mangc taux fiev nyei hnoi-nyieqc. Porv mengh Ging-Sou nyei mienh sienx gorngv, Yo^han fiev liuz Laauc Yaangh Sou, nqa'haav ninh aengx fiev naaiv zeiv fienx, se benx nqa'haav laai wuov zeiv aqv. Yie yaac hnamv daaih zeiz nyei, mv baac aqc duqv gorngv dongh haaix zanc fiev. Nziex haih yiem zuqc Giduc cuotv seix liuz 90 taux 100 wuov hnyangx mv bei. Yie hnamv daaih fiev naaiv deix buo zeiv fienx nyei ziangh hoc m'nziex leih jaax maiv go ndongc haaix. Mbuo aengx daaih mangc taux biux mengh waac. Mienh muoz aac, yiem da'yietv Yo^han wuov zeiv fienx, Yo^han gorngv taux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, laanh oix zuqc hnamv laanh. Haaix dauh maiv hnamv ganh nyei gorx-youz, wuov dauh maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Yiem da'nyeic Yo^han wuov zeiv fienx duqv gorngv taux oix zuqc faix fim zunh jaav leiz nyei mienh, yaac maaih nduov mienh nyei mienh camv nyei, oix cuotv mingh youh lungh ndiev. Ninh kuinx Giduc Mienh maiv dungx zipv naaiv nyungc mienh bieqc biauv, liemh maiv dungx caux gorngv haaix nyungc wuic buangh waac. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo oix zuqc hiuv dingc gorngv mbuo zipv nyei mienh se benx yiem zien leiz nyei mienh, se dongh nyiemc Giduc zoux dauh baamh mienh yaac zoux Tin-Hungh. Yo^han yaac gorngv jienv yiem Yo^han da'yietv zaang 14 yiemc gorngv, Doz benx dauh baamh mienh yiem mbuo mbu'ndongx. Ninh maaih en ceix caux zien leiz buangv nzengc. Yie mbuo duqv buatc ninh nyei njang-laangc, se weic zuqc ninh zoux Zaangc Diex nyei ndoqc Dorn. Se weic zuqc ninh zoux Zaangc Diex nyei ndoqc Dorn duqv daaih nyei njang-laangc. Doz benx dauh baamh mienh yiem mbuo mbu'ndongx, maiv zeiz gorngv mbuo oix zuqc jangx duqv Giduc cuotv seix nyei hnoi. Gauh longc jienv jiex nyei se Giduc daic mingh aengx nangh daaih ziangh jienv. Ziouv Yesu weic mbuo siev maengc daic wuov ziepc nzaangc jaax se haih njoux mbuo leih ndutv zuiz. Ziouv Yesu nyei nziaamv haih nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, weic zuqc Giduc daic mingh nqa'haav aengx nangh daaih hingh jiex daic nyei qaqv. Haaix dauh maiv hnangv naaiv nor nyiemc, maiv horpc zuqc jiu tong caux ninh mbuo. Jiu-baang yaac maiv horpc zuqc maaih buonc dengv. Yiem da'nyeic Yo^han wuov duqv gorngv taux, haaix dauh maiv zunh naaiv deix zien leiz maiv dungx zipv, yaac maiv dungx gorngv haaix nyungc wuic. buangh nyei waac. Weic zuqc se gorngv haaix dauh caux ninh gorngv wuic buangh waac, wuov dauh dongh hnyouv zoux orqv sic. Hnangv naaic Tin-Hungh nyei naamh nyouz oix zuqc faix fim, yaac oix zuqc longc cong-mengh haih samx duqv cuotv, horpc zuqc zipv haaix dauh fai horpc zuqc simv haaix dauh. Mienh muoz aac, zeiz nyei mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo korv-lienh mienh, mv baac mbuo zuqc za'gengh hiuv Ging-Sou longx oc. Yie haiz maaih ziex dauh ninh mbuo gorngv, maaih mienh daaih lorz mbuo oix hitv mbuo nyei biauv, fai daaih tov mbuo bun deix lai-hnaangx ninh mbuo nyanc. Se gorngv ninh mbuo jomc ga'naanh kouv fai hnyouv sie, ninh mbuo daaih lorz taux mbuo, mbuo tengx naaiv se longx haic, weic zuqc Tin-Hungh benx hnamv nyei gorn-nyuonh. Mbuo benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, mbuo yaac oix zuqc hnamv mienh. Mv baac mbuo zuqc haih bun duqv nqoi gorngv maaih deix ninh mbuo daaih zunh jaav leiz, maaih deix daaih zunh ganh nyungc lo haaix, maaih deix daaih zoux bun mbuo nyei jiu-baang mbaaix lo haaix, maaih deix daaih caangv ba'gi yungh guanh lo haaix. Naaiv mbuo zuqc faix fim oc. Se gorngv mbuo zipv ninh mbuo, mbuo bun lai-hnaangx ninh mbuo nyanc, naaiv mbuo yaac maaih buonc caux ninh mbuo zoux orqv sic aqv. Hnangv naaic mbuo zuqc mbungh longx. Mienh muoz aac, yiem da'faam Yo^han naaiv zeiv fienx maaih nyungc baav hnangv deix da'nyeic Yo^han wuov zeiv fienx nor. Eix leiz se benx sic jeiv nyei jauv. Maaih deix jauv-louc yaac fih hnangv nyei. Yiem naaiv gorngv taux zien leiz se gauh longc jienv jiex. Haaix zanc zien leiz caux laanh hnamv laanh nyei jauv doix-dekc jaax nor, zien leiz se gauh longc jienv jiex. Eix leiz se mbuo maiv horpc zuqc zipv dongh njaaux jaav leiz nyei mienh. Gauh longc jienv jiex weic Giduc mienh se oix zuqc souv wuonv yiem zien leiz. Mienh muoz-doic aac, maiv gunv hnangv naaic, yiem da'faam caux da'nyeic Yo^han naaiv zeiv fienx se ganh nyungc diqv dien nyei. Da'faam wuov zeiv fienx lengc jeiv gorngv taux haaix dauh mienh. Da'nyeic zeiv fienx gorngv taux souv wuonv yiem zien leiz. Maaih deix mienh gorngv, Yie caux Giduc juangc maengc ziangh, naaic se duqv njoux nyei jauv. Yie ziangh weic Tin-Hungh, naaic se fu-sux nyei jauv. Naaiv zeiv fienx njaaux taux yie ganh nyei maengc gorngv, oix zuqc ei jienv zien leiz zoux. Laanh hnamv laanh nyei jauv haih tiuv mingh, se gorngv maiv ei zien leiz zoux nor, yaac longc maiv horpc nor ziouc haih zoux cuotv waaic sic. Camv-hnyangx jiex daaih aqv, yie duqv zunh doz gorngv taux meih haih lorz duqv buatc ninh yiem yietc buonv sou yangh. Yiem da'faam Yo^han naaiv zeiv fienx gorngv taux i dauh m'jangc dorn se Ndi^o^de^fetv, Nde^metv^li^atc caux Nde^maatv, dongh Baulo gorngv jienv yiem da'nyeic Ti^mo^tai da'feix zaang da'ziepc yiemc, mangc Ko^lo^si da'feix zaang 14 yiemc, caux Fi^li^mon 23 zaang 24 yiemc. Weic zuqc Nde^maatv hnamv naaiv baamh gen nyei jauv, ziouc guangc jienv Baulo mingh mi'aqv. Mv baac yie oix gorngv taux nyei se Nde^maatv, Ndi^o^de^fetv caux Nde^metv^li^atc. Se gorngv norm-norm mbuox jiez gorn ndor wuov norm nzaangc hnangv Ndai^atc nor, yiem naaiv zeiv fienx nziex yie yaac oix gorngv taux ninh nyei mv bei. Mienh muoz aac, ih zanc mbuo oix daaih mangc taux sou nyei qorng. Da'yietv, ceng Gai^atc nyei waac, da'yietv taux da'betv yiemc. Fiev bun dorh jiu-baang nyei mienh mbuox heuc Gai^atc. Ninh duqv tengx sienx Yesu nyei gorx-youz longx haic. Da'nyeic, Ndi^o^de^fetv. Ndi^o^de^fetv nzaeng zoux hlo, da'juov taux 11 yiemc. Haaix dauh zoux waaic sic, wuov dauh maiv buatc jiex Tin-Hungh. Da'faam, Nde^metv^li^atc. Zuangx mienh ceng Nde^metv^li^atc, zien leiz yaac tengx ninh zoux zorng-zengx, 12 taux 15 yiemc. Haaix dauh zoux kuv sic, wuov dauh se Tin-Hungh nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi mienh maaih ziex nyungc jaa-sic tengx mienh mbienc haic. Ninh mbuo gorngv haaix dauh qiemx zuqc maaiz ga'naaiv-longc, maiv gunv benx haaix nyungc, meih koi naaiv buonv sou yangh nor ziouc lorz duqv aqv. Se gorngv yiem Lomaa Guoqv wuov gitv lungh ndiev nor, nziex mbuo haih buatc ziex dauh mienh nyei mbuox duqv fiev jienv yiem naaic mv bei. Maiv gunv hnangv naaic, mbuo haih lorz buatc naaiv deix mienh nyei mbuox yiem Ging-Sou oc. Maaih ziex nyungc dongh ninh mbuo duqv gorngv mbuox mbuo. Nyungc zeiv hnangv daauh dangh nyei jiu-baang, dongh sienx Giduc wuov deix mienh hnangv haaix nor? Ninh mbuo yietc zungv weic sienx fim zuqc guangc maengc nyei fai? Ninh mbuo dauh dauh ziepc zuoqv nyei gan Tin-Hungh nyei fai? Ninh mbuo duqv mengh dauh weic maaih sienx fim nyei fai? Yiem naaiv zeiv fienx mbuo buatc gorngv maaih i dauh duqv zipv ceng, aengx maaih yietc dauh zuqc nqemh. Mbuo mangc taux ceng gai-atc, zipv kaeqv longx. Da'faam Yo^han da'yietv yiemc, Ging-Sou gorngv, Yie, jiu-baang nyei mienh gox, fiev fienx bun cien hnamv nyei gai-atc. Yie zien-zien hnamv meih. Mienh muoz aac, yiem da'nyeic Yo^han wuov zeiv fienx, ninh fih hnangv nyei longc jiu-baang nyei mienh gox. Naaiv joux waac nyei eix leiz se gorngv taux ninh maaih deix hnyangx-jeiv aqv. M'nziex leih maiv go 90 lengh nyei dorngx mv bei. Ninh se yietc dauh maaih mengh nyei mienh. Jiu-baang mienh gox, naaiv joux yaac maaih eix leiz gorngv duqv zipv nyei gong-mengh. Zeiz nyei, Yo^han maaih leiz hnangv naaiv gorngv duqv nyei. Ninh zungv haih hnangv naaiv gorngv. Mv baac ninh maiv hnangv naaic nor gorngv, Yie zoux gong-zoh. Gai-atc zoux yietc dauh hnamv nyei gorx-youz. Haaix zanc mbuo fiev fienx bun mbuo nyei loz-gaeng doic, mbuo zungv oix longc mbuo nyei a'nziaauc wuov norm mbuox hnangv. Fih hnangv nyei, Yo^han fiev fienx bun taux ninh hnamv nyei gorx-youz, ninh yaac longc pou-tong nyei waac hnangv. Ninh gorngv, Yie, jiu-baang nyei mienh gox, fiev fienx bun cien hnamv nyei gai-atc. Yie gengh oix haic naaiv joux waac maaih biei nzunc dongh Yo^han heuc gai-atc zoux cien hnamv. Da'yietv, da'nyeic, da'hmz caux 11 yiemc. Yo^han hiuv duqv ninh yaac hnamv haic ninh. Yiem naaiv Yo^han gorngv, Yie zien-zien hnamv meih. Mbuo hiuv duqv gorngv gai-atc zien-zien maaih sienx fim. Gai-atc se benx yietc dauh mienh za'gengh maaih sienx fim longx haic. Ninh sienx dingc gorngv Ziouv Yesu zoux Tin-Hungh. Ninh yaac za'gengh zouv wuonv yiem zien leiz. Maiv daan zouv wuonv hnangv, ninh yaac zanc-zanc gan longx zien leiz. Oix zuqc sienx duqv horpc ziouc haih zoux duqv horpc. Mienh muoz aac, fih hnangv nyei oc. Mbuo hnangv haaix nor haih zoux duqv horpc? Mbuo hnangv haaix nor haih zoux duqv zuqc? Da'yietv se mbuo zuqc haih hiuv duqv zien leiz ndaangc. Zien leiz se haaix nyungc? Se gorngv mbuo maiv hiuv zien leiz, mbuo maiv hiuv horpc nyei jauv, mbuo yaac mv haih zoux duqv horpc, mbuo yaac mv haih yangh duqv horpc. Hnangv naaic se gorngv mbuo hiuv duqv zien leiz, mbuo hiuv duqv haaix nyungc horpc, mbuo sienx duqv horpc ndaangc, mbuo ziouc daaih haih zoux duqv horpc. Maaih ziex dauh nyei maengc se weic ninh mbuo maiv hiuv haaix nyungc horpc fai maiv horpc, ninh mbuo ziouc daaih haih zoux dorngc. Maaih yietc nyungc dongh haih njaaux mbuo hiuv duqv zien leiz fai hiuv duqv horpc se mbuo oix zuqc hoqc hiuv Ging-Sou camv ziouc daaih haih hiuv duqv gorngv zien leiz se hnangv haaix nor, haih hiuv duqv gorngv haaix nyungc horpc, mbuo ziouc daaih haih yangh duqv horpc, haih zoux duqv horpc. Tin-Hungh ziouc daaih a'hneiv mbuo nyei maengc. Mbuo daux gaux tov haaix nyungc Tin-Hungh yaac oix muangx mbuo, Tin-Hungh yaac oix dau mbuo, weic zuqc mbuo yaac hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor daux gaux haih daux gaux duqv horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Mienh muoz aac, mbuo aengx daaih mangc da'nyeic yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Hnamv nyei loz-gaeng aah! Yie tov Tin-Hungh bun meih zoux haaix nyungc yaac haengh wangc, aengx bun meih wangc siangx, hnangv yie hiuv duqv meih nyei lingh wuonh wangc siangx nor. Naaiv benx yietc yiemc Ging-Sou yie buatc gengh longx haic nyei, dongh yie mingh ziex dauh nyei mienh, dongh ninh mbuo nyei hnangv cuotv seix hnoi wuov, yie yaac oix gorngv naaiv yiemc Ging-Sou bun ninh mbuo muangx. Yie yaac oix daux gaux bun ninh mbuo gorngv, bun ninh mbuo zoux haaix nyungc yaac haengh wangc, yaac bun ninh mbuo nyei sin zaangc wangc siangx, yaac bun ninh mbuo nyei lingh wuonh wangc siangx longx nyei. Yiem naaiv Yo^han gorngv, Hnamv nyei loz-gaeng aah! Naaiv bun cing bun mbuo hiuv duqv gorngv Yo^han za'gengh jangx haic Gai^atc. Mbuo buatc gorngv ninh mbuo i dauh za'gengh zuoqc haic. Naaiv yaac benx yietc nzunc dongh Yo^han heuc Gai^atc zoux hnamv nyei loz-gaeng. Se gorngv mbuo maaih loz-gaeng ndongc naaiv se za'gengh longx haic aqv. Mbuo nyei loz-gaeng se oix benx dongh ninh mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh nyei loz-gaeng fai gan longx zien leiz fai za'gengh sienx longx Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv haaix dauh maaih naaiv nyungc loz-gaeng doic, za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo oix zuqc maaih loz-gaeng doic dongh za'gengh hnamv Tin-Hungh, gan longx zien leiz yaac sienx longx Tin-Hungh, yaac haih juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei gong lorz haaix. Naaiv za'gengh longc jienv haic nyei se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc loz-gaeng doic. Hnangv Yo^han nor, ninh fiev fienx mingh taux Gaa^atc, weic zuqc Gaa^atc benx ninh nyei loz-gaeng. Yo^han aengx gorngv, Yie tov Tin-Hungh bun meih zoux haaix nyungc yaac haengh wangc, aengx bun meih wangc siangx. Yo^han gorngv duqv mengh nyei maiv daan bun ninh maaih haengh wangc hnangv, yaac oix bun ninh maaih wangc siangx. Naaiv biux mengh gorngv Gaa^atc nyei sin zaangc maiv nangc wangc siangx hnangv pou-tong nyei mienh. Yo^han aengx gorngv, Hnangv yie hiuv duqv meih nyei lingh wuonh wangc siangx nor, fih hnangv nyei Yo^han yaac oix bun Gaa^atc nyei lingh wuonh wangc siangx. Mienh muoz aac, ih jaax hnoi maaih ziex dauh Giduc mienh nyei lingh wuonh mau haic, hnangv jangx ninh mbuo nyei lingh wuonh maiv wangc siangx nor. Mbuo mienh naaiv longc jienv jiex se mbuo nyei lingh wuonh oix zuqc wangc siangx, mbuo nyei lingh wuonh oix zuqc longx nyei, mbuo nyei lingh wuonh maengc oix zuqc henv nyei. Mv baac maaih ziex dauh mienh ninh mbuo nyei lingh wuonh mau, mv maaih qaqv, ninh mbuo nyei lingh wuonh mv wangc siangx. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo kungx lorz daaih uix ga'nyiec nyei sin zaangc hnangv. Ninh mbuo mv nangc oix muangx Ging-Sou fai mv nangc oix hoqc Ging-Sou, se daaih zoux bun lingh wuonh mau fai lingh wuonh mv wangc siangx. Hnangv naaic laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo zanc-zanc daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou. Naaiv se zoux bun mbuo nyei lingh wuonh maengc wangc siangx, zoux bun mbuo nyei lingh wuonh maengc henv, zoux bun mbuo maaih sienx fim. Maaih Giduc mienh camv nyei, ninh mbuo nyei sin zaangc wangc siangx nyei, mv baac lingh wuonh butv jienv baengc. Se gorngv i nyungc zungv wangc siangx nor, za'gengh longx haic aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh bun mbuo dauh dauh, bun mbuo nyei lingh wuonh maengc wangc siangx, bun mbuo nyei lingh wuonh maengc henv. Yaac tov Tin-Hungh ganh aengx tengx mbuo dauh dauh, bun mbuo nyei sin zaangc yaac wangc siangx, bun mbuo sin zaangc yaac henv nyei. Se gorngv mbuo nyei lingh wuonh maengc henv wangc siangx, mbuo nyei sin zaangc yaac henv wangc siangx, naaiv za'gengh longx haic aqv. Naaiv yaac benx Tin-Hungh nyei fuqv, benx Tin-Hungh nyei en, yaac bun mbuo longc mbuo nyei maengc weic zoux Tin-Hungh nyei gong. Sin zaangc wangc siangx, lingh wuonh yaac henv se yietc zei hiuv duqv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc caux ninh nyei en ceix camv jienv faaux. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie buatc yietc nyungc yiem mbuo Giduc mienh nyei maengc se, da'yietv, lingh wuonh oix zuqc wangc siangx ndaangc. Da'nyeic, sin zaangc wangc siangx. Da'faam, zoux haaix nyungc yaac duqv Tin-Hungh ceix fuqv fai zoux haaix nyungc yaac haengh wangc. Mbuo zuqc tov Tin-Hungh. Mbuo ganh yaac oix zuqc lorz bun mbuo nyei lingh wuonh maengc oix zuqc wangc siangx ndaangc. Liuz aengx bun mbuo nyei sin zaangc yaac oix zuqc wangc siangx. Mbuo oix zuqc goux longx mbuo ganh nyei sin zaangc, oix zuqc nyanc dongh haaix nyungc haih yungz duqv mbuo nyei sin zaangc. Liuz da'faam, bun mbuo zoux haaix nyungc yaac, mbuo daux gaux tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo, bun mbuo zoux haaix nyungc yaac haengh wangc. Maaih ziex dauh mienh cuotv mingh zunh kuv fienx, yaac mingh zoux haengh douh. Yiem wuov deix ziangh hoc Gaa^atc yaac koi biauv zipv wuov deix daaih zunh kuv fienx nyei mienh. Gaa^atc maiv daan zipv kaeqv longx hnangv, ninh yaac maaih hnyouv hnamv mienh, yaac gan longx zien leiz. Ninh longx-longx nyei zaah mangc daaih njaaux nyei wuov deix mienh. Maiv gunv ninh nyei sin zaangc maiv nangc wangc siangx, mv baac ninh za'gengh jorm hnyouv nyei fu-sux Tin-Hungh. Da'faam yiemc Ging-Sou aengx gorngv, Yie a'hneiv haic maaih deix gorx-youz daaih naaiv mbuox yie, meih ziepc zuoqv nyei gan zien leiz, haaix zanc yaac ei jienv zien leiz zoux. Yiem naaiv mbuo buatc gorngv maaih yietc nyungc zoux bun Yo^han haiz a'hneiv haic se weic zuqc Gaa^atc gan longx zien leiz yaac ei jienv zien leiz zoux. Fih hnangv nyei, se gorngv yie mingh taux haaix norm dorngx fai haaix norm jiu-baang, yie buatc mienh muoz gorngv gan longx Tin-Hungh, gan longx zien leiz yaac ei jienv zien leiz zoux, yie yaac gengh haiz a'hneiv, yaac haiz maaih njien-youh haic nyei. Maaih deix gorx-youz duqv zoux zorng-zengx ceng Gaa^atc. Gaa^atc se maaih hnyouv zipv kaeqv longx haic nyei mienh, yaac gorngv taux ninh ziepc zuoqv nyei gan zien leiz. Ninh mbuo gorngv, Se gorngv meih duqv mingh Gaa^atc wuov norm jiu-baang nor, meih ziouc zieqv duqv gorngv ninh benx yietc dauh kuv mienh. Maiv daan ziepc zuoqv nyei gan zien leiz hnangv, ninh haaix zanc yaac ei jienv zien leiz zoux. Meih hitv ninh nyei biauv nor ziouc haiz kuh yiem haic. Yiem wuov gitv lungh ndiev maiv maaih longx nyei kaeqv biauv. Se gorngv maaih nor se kungx benx faix-faix nyei hnangv, laih hlopv. Maaih deix dorngx yaac maaih waaic nyei sic buangv nzengc. Hnangv naaic gauh camv nor, ninh mbuo ziouc koi ganh nyei biauv zipv kaeqv. Yo^han gorngv, Yie a'hneiv haic. Maaih deix gorx-youz daaih naaiv mbuox yie, meih ziepc zuoqv nyei gan zien leiz, haaix zanc yaac ei jienv zien leiz zoux. Naaiv se dongh mienh ceng gai atc nyei waac, ei jienv zien leiz zoux. Eix leiz se maiv zeiz gorngv taux sienx fim nyei gorn-ndoqv hnangv, mv baac za'gengh zoux cuotv daaih. Mienh haih zieqv duqv haaix dauh zien benx Giduc mienh se wuov dauh gan zien leiz yaac ei jienv zien leiz zoux. Ei zien leiz zoux nyei eix leiz se laanh hnamv laanh. Mienh muoz aac, mingh zunh kuv fienx nyei mienh, maaih deix hitv wuov mungv fai maaih deix mingh hitv gai atc nyei biauv. Ninh mbuo hiuv duqv gai atc se benx yietc dauh dongh zipv kaeqv longx haic nyei mienh. Yaac ninh mbuo yaac buatc gorngv gai atc zipv dongh gan zien leiz wuov deix mienh hnangv. Gai atc haih zaah duqv cuotv haaix dauh se zien maaih Singx Lingh yiem hnyouv. Longc jienv jiex se za'gengh oix zuqc zieqv duqv gorngv haaix dauh zien benx Tin-Hungh nyei mienh. Nziex maaih deix mienh oix gorngv, gai atc duqv zaah mangc haaix dauh benx zien sienx Tin-Hungh mienh nyei fai? Za'gengh sienx dingc gorngv Ziouv Yesu zoux dauh baamh mienh yaac zoux Tin-Hungh. Yaac sienx gorngv Ziouv Yesu weic mbuo nyei zuiz siev maengc daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Yaac sienx gorngv ninh daic mingh nqa'haav aengx nangh daaih ziangh jienv nyei fai? Se gorngv zaah liuz buatc gorngv za'gengh hnangv naaic sienx nor, ninh ziouc koi biauv zipv aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei. Mbuo oix zuqc mangc longx, mbuo oix zuqc faix fim oc. Mv dungx la'guaih zipv kaeqv. Mbuo oix zuqc mangc gorngv za'gengh benx zien Tin-Hungh nyei mienh nyei fai. Se gorngv mbuo mv mangc longx, mbuo mv faix fim, gamh nziex mbuo haih zipv zuqc njaaux jaav leiz nyei fin-saeng. Mbuo horpc zuqc duqv Tin-Hungh a'hneiv, horpc zuqc duqv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo nyei maengc. Mv baac se gorngv mbuo zipv njaaux jaav leiz nyei fin-saeng, njaaux fin-saeng dongh daaih zoux bun jiu-baang lunc fai njaaux dorngc mienh, mbuo yaac maiv haih duqv Tin-Hungh ceix fuqv, maiv haih duqv Tin-Hungh a'hneiv mbuo nyei maengc. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo yaac bun mbuo dauh dauh maaih cong-mengh, bun mbuo ganh haih hiuv duqv gorngv horpc zuqc zipv haaix dauh fai maiv horpc zuqc zipv haaix dauh. Se gorngv mbuo zipv zuqc Tin-Hungh nyei mienh, za'gengh benx Tin-Hungh nyei douc waac mienh, mbuo yaac haih duqv Tin-Hungh a'hneiv, yaac haih duqv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz aac, laengz zingh Tin-Hungh weic ih hnoi nyei Ging-Sou, dongh mbuo duqv muangx bieqc hnyouv yaac haih dorh mingh longc ei jienv zoux. Tov mbuo nyei Tin-Hungh ganh korv-lienh mbuo dauh dauh yaac ceix fuqv mbuo yietc zungv dauh dauh nyei maengc. Ganh norm hnoi mbuo aengx buangh doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, mbuo aengx daaih juangc jienv muangx Ging-Sou, hoqc Ging-Sou orqc. Tov Ziouv ganh ceix Ziouv nyei fuqv, Ziouv nyei en yietc taux mbuo yietc zungv dauh dauh nyei maengc oc. Maiv ziex nzunc yie mauv gouv, haih maaih lamh dorngx kaux. Maiv ziex nzunc yie gengh kouv, hnyouv gengh hmuangx nzengc nzauh. Yie sienx nzuqc dauh, meih gengh hnamv yie, meih daaih njoux yie, meih maaih guangc yie, meih nyei njang ziux jienv yie nyei jauv. Yie nyei sin caux hnyouv, yie tov meih tengx goux, bun meih sou siou guei yie nyei maengc. Yie Yesu zuqc daauh. Meih gengh hnamv yie, meih daaih njoux yie, meih maiv guangc yie. Meih gengh hnamv yie, meih maiv guangc yie. Yie nyei sin caux hnyouv, yie zungv meih tengx ndoh, bun meih zoux Ziouv bun yie nyei maengc. Yie leiz yie se ei meih, ei Ziouv meih nyei eix. Yie liuz hnamv meih maanc muotc nyei Ziouv, bun meih zuqc daauh, dongh yie haih gaux yiem naaiv lungh ndiev. Meih gengh hnamv yie, meih maiv guangc yie yiem naaiv lungh ndiev. Fin-saeng yie gueiv jiex, yie ceng meih. Zaangc Diex, yie gengh dorh ziex Ziouv daaih njoux yie zuiz-mienh. Yie nyei sin caux hnyouv, yie zungv meih tengx ndoh, bun meih zoux Ziouv bun yie nyei maengc. Yie leiz yie se ei meih, ei Ziouv meih nyei eix. Yie liuz hnamv meih maanc muotc nyei Ziouv, bun meih zuqc daauh, dongh yie haih gaux yiem naaiv lungh ndiev. Meih gengh hnamv yie, meih maiv guangc yie yiem naaiv lungh ndiev. Ih zanc yie gueiv jiex, yie ceng meih. Zaangc Diex, yie gengh dorh ziex Ziouv daaih njoux yie zuiz-mienh. Bun meih zuqc daauh, dongh yie haih gaux yiem naaiv lungh ndiev. Meih gengh hnamv yie, meih maiv guangc yie yiem naaiv lungh ndiev. Ih zanc yie gueiv jiex, yie ceng meih. Zaangc Diex, yie gengh dorh ziex Ziouv daaih njoux yie zuiz-mienh. Dorh ziex Ziouv daaih njoux yie zuiz-mienh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。